Bagurulah kabake pisang. Iya kan? Baa pisang tu? Iduik hanyo sakali jo wak. Umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak, walau jantuangnyo ka taulua. Pagi dipancuang patang tumbuah, diparun bataruak juo. Paneh bamusim nyo tak layua, dek angin indak tarabahan. Nyampang bisuak babuah labek, manguniang sabalik tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lak sampai niaik mukasuik, mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, tunggua lapuak jatuah ka bumi. Umua usai mukasuik sampai, jariah indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo. Sekali, tapi berkesan, sebentar penuh kenangan. Ah, itu pisang.